pange mulle selline Õhtulehe stiilis pealkiri, kus on mingi kuulsus nagu Anu Saagi, Metkar Savisaar, keegi selline sees. Andrus Värmik pani oda. Andrus Värmik pani oda. Pange mulle palun mingi soovitus või siuke tsitaat, mis on teid aidanud elus. Mingi vanaema tarkus. Ära tee. Ära tee usku. Ära tee usku, aitäh. Mina küsin teie käest kuskid seal tagant, kõige tagumistest ridadest, kes ei ole tänavalt häält teinud. Et oletame, et te olete kuskil meeleavaldusel või demonstratsioonil, kujutlege mingisugune slogan või suur bänner ja mis seal kirjas võiks olla? Tüüpi väga ei näe. See tüüp minu taga ei näe. Andrus Värnik pani oda. Ära tee juust. See tüüp minu taga ei näe. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Andrus Värnik pani oda. Andrus Värnik pani oda. Andrus Värnik pani oda. Andrus Värnik pani oda. Ära, ära, ära tee juustu! Ära, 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 ära tee juustu! Ära tee juustu! Sina, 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 ära tee juustu! See tüüp minu taga ei näe, see tüüp minu taga! Ei näe, see tüüp minu taga! Ei näe, see tüüp minu taga! Ei näe! Andrus Värnik ei näe juustu! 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 Andrus Värnik läks poodi avas, taastal on üks viga! Laktoosi nägematus! Andrus Värnik ei näe juustu! Andrus Värnik ei näe juustu! Andrus Värnik ei näe juustu! Ta on juba värvi pime, sest ta just sünnis saati ime! Ta ei näe kollast värvi, sellepärast iga juustu peale läheb värvi! Andrus Värnik ei näe juustu! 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 Vaata, mul on siin sulle juust, aga ta ei saa aru, kui teen talle ette puust! Ja punaseks ka! See ei ole ju mingi ime, sest Andrus Värnik on laktoosi pime! Andrus Värnik ei näe juustu! Andrus Värnik ei näe juustu! Andrus Värnik ei näe juustu!